Hola fatin, tuur fila fali. Serimónia tomada de pose dirije husi meza Asembleia. Ho nune'e ha'u konvida Prezidente Asembleia atu dirije sesaun ida-ne'e. Prezidente Asembleia ho nia estrutura. Antes ita tama iha prosesu tomada de pose ba estrutura CDT períodu 2025-2029, lori meza Asembleia nia naran atu hato'o, mezmu ke liu tiha ona, boas entrada ano 2026 ba ita hotu, ho tinan foun ida-ne'e, estrutura ne'ebé mak la kleur husi meza Asembleia atu pose, atu hanoin di'ak, ho laran moos, fuan moos, atu bele dezenvolve ita-nia desportu iha rai doben ida-ne'e. Tanba ne'e, atu hato'o benvindu ba Sua Exelénsia Ministru Juventude i Desportu Timor-Leste, ho ninia estrutura. Benvindu mós ba Komité Paralímpiku Nasionál de Timor-Leste, ho nia estrutura tomak. Ba estrutura CPNTL, ne'ebé ke marka prezensa iha ne'e. Ba prezidente sesante ho nia estrutura tomak, ne'ebé ke marka prezensa iha ne'e. Ami-nia respeitu mós ba estrutura eleitu, ne'ebé mak ho nia estrutura hamutuk iha ne'e, i ami-nia hakuak boot no hadomi ba iha loron kmanek ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, antes de atu hahú toma hela rezultadu Asembleia ne'ebé mak hala'o tiha ona iha ne'e. Confederação do Desporto de Timor-Leste, CDTL, ata rezultadu aprovasaun Asembleia Jerál daneen CDTL, períodu 2025 até 2029. Iha loron sábadu, dia 6 fulan Dezembru, tinan 2025, iha CNE Laline, Larigutu, Dili, Timor-Leste, realiza ona Asembleia Konfederasaun Desportu Timor-Leste, períodu 2025 até 2029, haktuir termus aprova iha Estatutu CDTL. Ho ninia lala'ok finál, hodi eleitu liuhusi votasaun aklamasaun ne'ebé mak partisipa husi federasaun 28, observadór TL, no mós Diretór Nasionál Desportu Federadu, iha rezultadu votasaun unanimidade, votasaun a favór 28 a favór, kontra 0, abstain 0. Ida-ne'e mak rezultadu ikus husi votasaun eleisaun pakote órgaun ezekutivu CDTL períodu 2025 até 2029, deside no eleitu demokratikamente Asembleia Jerál CDTL tinan 2025, hodi deside ata Asembleia Jerál Konfederasaun Desportu de Timor-Leste, CDTL, loron dia 6 fulan Dezembru tinan 2025, válidu sesaun ne'e no remata iha asina ata ida. Dili, loron Vise-Prezidente Asembleia, Herculano dos Santos, Sekretáriu Melissa Vicente Sarmento. Ida-ne'e mak rezultadu husi hanesan estrutura eleitu ba tinan 5 ninian. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun. Agora ita tama ona iha prosesu. Ida muda tiha bandeira, labele iha kotuk tau ba oin. Tanba ita la kaer bandeira, maibé bandeira mak muda pozisaun. Bandeira ne'e mak boot. Labele ita mai ke oin fali, la loos. Asina kedas. Depois, tau ba ne'e, hein uitoan, hodi asina, hodi bá tuur fali fatin. Sin. Di'ak, antes ha'u tama pose, hanesan baibain ita la presiza hanorin, naran iha ne'ebá, depois rona didi'ak, baru labele juramentu sala. Ina sira pose. Lee sala, servisu sala. Federasaun Desportu de Timor-Leste. Kompromisu de onra. Deklara ho ha'u-nia naran katak, lee naran. Ha'u no ha'u sei servisu ho responsabilidade, hodi jura ba Maromak ba Konfederasaun Desportu de Timor-Leste, sei halo tuir loloos knaar ne'ebé ha'u simu. no fó ha'u-nia kbiit tomak atu kontribui sustentabilidade CDTL no hametin espíritu desportiva. Rua. Temi ba rua. Ha'u sei rejeita no denunsia ho firmeza prátika oioin kona-ba abuzu podér, halo korrupsaun, iha kualkér momentu. Ha'u prontu entrega hikas kargu, ha'u envolve an rasik ka konsente prátika hahalok aat hirak ne'e. Sai fali hanesan kultura ida ne'ebé kuda metin iha No mós karik ha'u hatudu katak ha'u la iha kbiit atu halo programa CDTL nian. Tolu. Deklarasaun ida-ne'e ha'u halo ho ha'u-nia vontade rasik. La iha ema ida obriga no halo tuir, harii kultura polítika ida, integridade no transparénsia. Nu'udar fatór xave ba lideransa Konfederasaun do Desportu de Timor-Leste. Dili, dia 9 de janeiro de 2026. Para ne'e, Prezidente Asembleia, Aniceto Gouveia Berlin. Ita basa liman lai ba sira. Ba ida-ne'e, ita-boot sira servisu hanesan estrutura CDTL foun 2025 até 2029. Miring lah.